Alors, pour lutter contre les ronflements, Confort Boutique a sélectionné 3 produits. Alors, vous avez celui-ci qui se positionne sous le menton, là. Celui-ci qui est une oreillette, directement ouais, sur l'oreille. Et vous avez le troisième qui est un masque de nuit. D'ailleurs, c'est celui que j'ai essayé. Eh ben, j'ai éliminé jusqu'à 50% de mes ronflements. Ça, madame est contente. Et puis surtout, j'ai pu le vérifier parce que le lendemain, directement sur l'application, j'ai pu voir effectivement le résultat. Voilà. Donc pensez-y parce que ça fait plaisir.